Hello, sopite ho. Welcome back to another video. Tunin Inner Demon kiti thilha thusim khat ana sei u hite. A film hung kipat pat hin Sam kiti numei khat ahung kimu in, ama chu anao toh hiche in a chu achangseh a um pettah lhon ahi. Hitichun janin anaonu chun, "He o, kalupna noiya hin husa gimnei tahtah kaja ji e," tin ahung seiyin ahi. Chuin Sam jong ache phei in anaonu lupna noi ho chu ave lele in, "Imacha aumpoi, tun nomtah in imu tan," tin anaonu chu a-imut sah in ama jong chu ahung doh in, common room a chun lekha asimin ahile ama jong chu ana imut paipai tai. Hitichun jan khangkim chun pamanga kona kot kiu chu ahin ja in, Sam jong agachen agaven ahile nupi khat in kot ahin kiu kiu jenge. Hiche nupinu chun Sam koma chun, "Lungset tah in neikithopi in, kagari ase in, hijeh chun mi kaphone nom e, naphone neijahsah in," tin ahung sei e. Ahinlah Sam chu alung athipon kot chu ahonpeh pon ahi. Hiche pettah chun anaonu chu ahungin, "He o, kholangan mi khat atou ve," tin ahung sei e. Sam jong aga kihei in aga ven ahile pasal khat chu chair chunga chun ana kitung detdut jeng tai. Chuin gangchel in anaonu chu ajampi in room chom a chun akiselpi in ahi. Hiche mipa jong chu ahung kipatdoh in ahin hol pan tai. Hiche mipa toh hin pamlanga kot kiunu chu jicha ahi lhon in, amani hin numei chapang ho hi kidnap abol ji lhon a, atha thu atha thu thu jeng ji lhon ahi. Ajinu min chu Dennis akitin ahi. Ajipan jong Sam teni chu mat ding atin room sunga chun agahol tan ahile khat teni jong chu kichatah in lupna noiya chun ana kisel lhon e. Ahinlah akiselna chu ahin hedoh in Sam toh anaonu chu akimat lhon tan ahi. Hitichun Sam jong ahung khahdoh le car dicky sunga chun akhut ana kihen in ana um tan ahi. Ama jong akimaimai le dicky sunga chun thihjang khat hi ahin kimaidoh e. Chuin gari kang kom laitah chu ahin sunhom in, thih a chun gari kang chu asun in ahet tan ahile, chomkhat lou kah in tyre chu ahung puncture tai. Chuin mimanpa jong chun gari ahin kham in, dicky chu ahung hong in ahile, Sam chu kigingsan ana um in, hichepa chu amaichang tah chu ajep in ajam tan ahi. Khat tenin jong anupa lhon in Sam chu gamla chun ahin hol lhon tai. Sam in jong nupinu chu achangin akidelpin thih a chun ajem in ahile, khatnun jong chemcha in oipoh chu ahin atpeh man e. Chuin Sam jong oipoh nasasa chun thih jam in ahung jam in ahi. Ahinlah gamla chu hoilang ham jong ahepon, ahung don jamjam jeng tai. A-oi a thih ahalhun jeh chun ama jong atha lhasam cheh cheh jeng tan. Chule hiche mithatpa jong chun ahin holdoh dehdeh jenge. Hitichun thinglhang panga chun akisel in, khatpa potdoh doh chun thih jam in ahung jam kit tan ahile, mun khat a hin thing ahin kipeh kha in, ahung kisep lhu in kosung khat a hin achun ahi. Ama jong alel lheh toh anat lheh vang chun kosunga kon chun ahung kihambol in ahung doh nana e. Atha achol jeh chun ama jong ol ol in ahung in ahile, nupinu toh akidelna mun mama chu ahung sudoh kit e. Hitichun lungdong tah le tijat tah chun ahung don jamjam in ahile, lampi khat hi ahin kimu e. Ahinlah hiche lampi chun hoilang ajot ding, hoilang che ham jong ahedeh poi. Ahin lampi hi kijui le midang toh kikitoh intin, eihuhdoh nauvinte tin lampi chu ahin jui tai. Chomkhat jou hin in khat ahin mu in, in a chun agache in kot chu akiuvin ahile koima aumpon ahi. Aman jong koima aumlou phat chun kot chu akihon in, insunga chun alut in, a-oi akijenna dinga chun lou agakihol e. Chomkhat jou hin pamlanga chun gari ahung kingan, aman jong aven ahile, mithat teni nupa chu ahin hitan ahi. Chuin a table chunga lim chu aven ahile, mithat teni in chu ahitai ti chu ahin hedoh in, ama jong ati aja lheh in bol ding chu ahevah poi. Chuin washroom a chun agakisel in aumchan hun chu avelhih tan ahi. Dennis ajipa chu alung ahang lheh jengin, ajinu toh chun akinadoh dehdeh jeng lhon e. Chomkhat jouvin Sam jong chu ol ol in ahung jamdoh in, hiche mithatpa mulou kah chun store room a chun alut in agakisel kit tai. Hiche store room kot chu neokhat hi avangin, ama jong hichea kon chun akimanchah ho chu ave jing tan ahi. Janin hiche mithatpa aloi khat hi ahungin, kholai ahung lengin ju adon uvin ahi. Sam jong store room sunga chun akimai le, akimai le in ahile, mun khat na hin I card tamtah hi ahin maidoh in, hichu aven ahile numei I card ngen ahin ahi. Hichea numei jouse chu hiche teni nupa chun kidnap abol a aban tha gam ahitai. Numeinu jong chu ati aja lheh jengin bol ding ahevah pon ahi. Chuin oi khuina thei thih ling hi ahin kimun aman jong pat athil in oi chu ahin kikhui in apeng jong apeng thei pon, tichun thipchet in ana chu athoh jeng tan ahi. Hitichun bangvang kah chun akimanchah u chu aven ahile, hiche nupa teni aloipa chun ahin mun ahi. Sam jong chu akingdot jengin a room sunga chun eikimandoh ding hitam tin tijat tah in upoh ngam louvin aum tan ahi. Khat pan jong khat teni nupa koma chun, showroom kot avang kah hon mi mit kamu e tin asei in ahi. Khat tenin jong nakham man chun amadondon sei hih in tin atahsan hon poi. Khat pan jong ahin le dei kit in, guhthima thil nabol hon um hinte, kei nei hetsah hon poi tin ahin sei e. Chuin khat teni nupa jong ahung kijong man hon in, guhthima hitia mi atha ji hon chu ahet khat tou hitam ati hon e. Chuin aloipau chu ahin dong kit hon in, guhthima kabol hon ipi um nahet nam tin ahin dong hon tai. Aloipa jong chun, ahipoi katot ahibouve, chuho pentah chu serious a nalai tin ahin sei e. Ahinla aloipa chun atahsan mong mong poi. Chuin akigin lou kah chun thihtum khat in amaitah chu ahin jep pen, aloipa chu ajep lih pai pai tan ahi. Alangkhat a Sam in jong hicheho jouse chu kotvang kah chu ave in aguh guh in akap kap jeng tai. Chomkhat jouvin ajipa chun chainsaw chu ahin kiladoh kit in aloipa chu atel deh jeng tan ahi. Hiche jou chun plastic khat a atomcha abet in apaimang ding a chun gari in agapotdoh tai. Alangkhat a Sam in jong storeroom a chun phone khat ahin kiladoh in police ho chu acall in ahile police ho chun ahin lauvin ahinla aman address jong chu asei ji ahepon ahi. Chomkhat jouvin aphone jong chu ahung thi pai pai tai. Hiche storeroom chu mi athasa ho, athil lalo ho akoi ji hon a, asel ji na hon ahi. Chomkhat jou hin Dennis kiti nu chun anaonu chu bu nehsah ding atin ahile anaonu chu ahung jamdoh in ahi. Dennis in jong adel lele jengin gangjel in lelut in tin asamsam jenge. Chuin Sam in jong anaonu amu phat chun avang kah chun akouvin, gangjel in kot hi hung hongin asung ahin kom e tin asei. Anaonu jong ahung lhai jel in kot chu iti ahon got vangin ahung doh jou mong mong tapoi. Chomkhat jouvin Dennis kiti nu chun anaonu chu ahung manin room chom a chun apuidoh e. Alangkhat a Sam in jong anaonu pen gin chu agaljah pen kithopi ding tia kot chu iti alho vang chun alho hong mong mong tapon ahi. Avang kah a kon chun Dennis chu asamin nangnu hi katha thotho ding ahi tin aseiyin alhohang jahjah jeng tai. Chule amanchah choi a chun kot chu iti akal vangin akal hong but mong mong pon ahi. Ajo jo nan ama jong achol deh tan, athi ahalon behseh jeh chun aman jong kho ahe tapon, hitichun alum den tai. Hitia kho helou a kijam laitah chun avang kah a kon chun meikhu tobang ahung lengdoh in athi ho lhagao dan a chun aume. Alangkhat a nupi nu jong chun husa jat jat gimnei tahtah hi ahin ja pan tai. Hitichun atijat val behseh phat chun jamdoh ding tin pamlang chu adel tan ahile kot chu akikhah chah kheh jengin ahongdoh thei tapoi. Chuin thil ho chu asunga chun agalut in ahung kikaimang jel tai. Hitichun chomkhat jouvin ajipa jong chu ahung kile in, in chu ahung lut tan ahile ajinu mu lou phat chun akou kou jenge. Alangkhat a ajinu chu kitchen a chun thipchen in adingin a-u pohpon, don jong adonbut pon ahi. Hitichun chomkhat jouvin ahung kihei in ajipa chu ahin ven ahile amit chu thisan abang jengin asan peh jeng tan ahi. Ajipa jong chu alung adong lheh jengin seiding ahetapoi. Chuin thipchen in chem ahin kilahdoh in alol chu aki-at in ama le ama akithat in tol a chun akijam den tai. Ajipan jong lungdong tah in thipchen in ave in chuvang hi abol a um ahitai ti chu ahetai. Hiche jou jou chun ajipan jong amu mal kihelou husa gimnei tahtah ho chu ahin ja pan tai. Aman jong ol ol in light chu akidet in room sunga chun agalut in ahile kot chu achamcham in ahung kikil tai. Chuin aman jong kipasal sah tah in koi nei uvem, kitham tol u ahi tin aman jong aheicha chu ahin kilahdoh tan ahi. Chuin husa ajan a kot chu aga tuhong gon ahile hiche pettah chun aw sangtah in ahung kisen in ama jong chu anung lhoh jengin anung len jengin anung langa chun kot chu aga phut hongin alu jong chu akitah khan ahi. Hiche jou jou chun thil ho chun alim u ahin kimusah uvin gimnei tah in ban neichan amasanga chun ahung kigol uve. Hiche thilha sese chu aman ana tha sese chu ahin ahitan ahi. Chuin thil ho chun aphu ahin lauvin asunga chun alut in aman jong alu kichep in apeng lele in athiroh paipai tai. Alangkhat a Sam jong chu aumna muna konin ahung khangdoh in chule kot jong chu achamcham in ahung kihongin ama jong chu ahung potdoh e. Hitia ahung potdoh doh chun anaonu chu agahol in ahile anaonu chu munkhat a chun ana thi in ana kijam tai. Aman jong apona behseh in katailou chu bol ding dang ahetapoi. Hiche jou jou chun husa jat jat gimnei tahtah ho chu aman jong ahin ja pan kit tai. Chuin thilha khat chun ahin kimusah in, nang hi storeroom a chu athi nahi tapouve, hiche hi nalhagao ahibouve tin ahung seipeh e. Aman jong athi ahi akihetdoh doh chun alaina lheh jengin akap den jeng tan ahi. Ajing jingkah in hiche in a chun police ho chu ahung tauve. Chuin Sam chu ahin ladoh uvin jen thei thei in ajen tauvin suhhing ding chu ago tauve. Hitia police hon cho hin ding tia jat jat ahin bol lai tah u chun alhagao hinkho chu ahung kivetsah in anaonu toh nomtah a aum lai pettah chun ahung kisukhen hun in akhut kituhtuh hun jong chu ahung kilha kang hun e. Chuin atahtah chun Sam chun gimnei tah in amit ahin hah in hiti chun a film jong ahung kichai paipai tai. Abona lunglut tah a nahin ngai jeh in kipa thu kahin sei in, chule lungset tah in ana share son jing dingin kahin tem uve. Thank you. Bye bye.